Үтүө күнүнэн! Саха бастакы суруйааччыларыттан биирдэстэрэ Анемподист Иванович Софронов Алампа «Куоратчыт» диэн айымньытын 1927 сыллаахха суруйбута. Кэпсээн олох-дьаһах тиэмэтин арыйар, саха литературатын биир чулуу айымньытынан буолар. Ол курдук ыал аҕата Ыстапаан арыгы, хаарты курдук куһаҕан дьаллыктарга ылларан киһи аатыттан ааһара сытыытык ойууланар. Оруобуна баччаларга идэһэ өлөр кэмигэр өрүс суола туруута Ыстапаан иэстэн-күүстэн төлөрүйээри баар-суох бургунаһын өлөрөн куораттыыр. Тааттаттан Дьокуускай куоракка сыарҕалаах оҕуһунан айанныыр. Оччолорго оҕуһунан атынан эрэ сырыы айан баара. Ол иһин айаммыт аартыгар оҕуһун мииммит айанньыт бэлиэтэ баар. Ыстапаан бэйэтэ тэринэн, кунаным этэҥҥэ сырыттаҕына икки нэдиэлэнэн эргиллиэм диир. Кунан диэн үс-түөрт саастаах оҕуһу ааттыыллар. Ыстапаан бургунаһын этэ алта буут буолбута. Бургунас диэн түөрт саастаах эдэр сүөһүнү ааттыыллар. Былыргы мээриинэн биир буут диэн 16 киилэҕэ тэҥнээх. Ол аата идэһэтин этэ быһа холоон 96 киилэ буолбут. Куоракка баһарга тиийэн дьон ылаары ыйыталаспытыгар аны былдьаары гыннылар диэн санаан, 25 сүүһү кытта аҕыйах бытархай харчыга биир киһиэхэ атыылыыр. Билигин биир киилэ эт сыаната хаһый? Ыстапаан төһө бырыстаахтык атыылаабытый уонна төһө суума харчыны хаартыга сүүйтэрбитий?